Nang? Woi. Woi. Lagi ngapo? Lagi ngangguk sampah nah, iwak ni. Bersihke, eh? Iyo, banyak sampah. Aman apo ikan ni? Aman lah lagi kito nyagonyo. Aman, eh? Lah sudah kau kasih makan belum ikan ni tadi? Sudah, nunjuk makan tadi. Sudah. Ngapo pecak lapar nian ikan ni? Mungkin belum kenyang mungkin. Belum kenyang bener-bener begawe tu, eh. Kagek. Kato kamu lah dikasih makan, dak tau dak. Nah, iyo nah, pecak lapar nian. Ikan kito ni lah pacak dijual apo? Ai, belum pacak, masih anak, mano jualnyo? Belum pacak, masih anak ni. Iyo. Masalahnyo kawan aku tu banyak yang mesan. Ikan kito ni lah yang bagus di sini ni. Cak kawan aku yang di Cino tu, lah nelpon sembuk. Iwak tu lah besak belum, iwak tu lah besak belum. Kato kamu belum kan? Berarti ni pacak dijual. Gek kasih jawaban be ke dio. Masalahnyo dio beli tu sebungkus tu 10 juta, Nang. Iwaknyo kolam 10 juta. Ya, iwaknyo pulo. Ah, Bos, caknyo ado tamu, Bos. Mano? Tamu Cino yang nak beli 10 juta, Bos. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Woi, Fikri ini nih, Nang. Apa kabar, Nang? Dari Pemulutan. Oh, alhamdulillah, sehat. Dia tadi dari mano? Dari Cino katonyo. Wah, iyo, maklum lah, aku ni usaha ikan ni banyak untung. Jadi wong dari luar negeri tu kawan aku tu lah biaso. Duit se-M sebulan, cik ino. Caknyo dak dalam kolam iwak ni. Oh, dari mano kau ni, eh? Ini iwaknyo timbul galo. Nah, tenggelam. Alah, ketulah kau tidak berubah. Cak mano iwak aku kasih ke kau waktu itu masih kecik-kecik, hidup masih? Woi, yang konjok kecik-kecik waktu itu. Iyo, waktu kecik. Lah besak. Ado lah begawe bank. Ado begawe Pemda. Banyak. Berubah. Wah, iyo, lah besak galo. Ai, dak bagus. Jadi, kau ni masih dak gawe-gawe lamo? Gawe-gawe lamo. Kau dulu tu galak mabok-mabok tu, mabok? Oh, idak lagi mabok dulu. Aku ni lah kenal dengan Ustaz Taufik. Lah diajarinyo, oh, berhentilah. Ya dak, gawe-gawe cak itu. Jadi dak lagi aku. Alhamdulillah, bagus lah. Dia tu dulu kau tu galak bejudi, aku juga. Bejudi? Oh, ya, judi. Judi, judi. Idak, amen judi kemarin, aku dinjuk tau oleh Habib Mahdi. Habib Mahdi? Habib Mahdi. Oh, kawan aku, CS aku. Berhentilah kan bejudi. Kito dak tahu umur, dak? Entah jalan palak ngentak pintu mati kan dak tahu gitu. Nah, jadi tobat gitu, alhamdulillah. Terus kau ni dulu jugo galak nyepai, masih sekarang? Ah, idak lagi. Amen nyepai tu kemarin, aku dinjuk tau oleh Ustaz Sodikun. Ustaz Sodikun? Ngomongnyo jadi, berhentilah aja itu. Dulu-dulu, sekarang-sekarang ya, jadi dak lagi aku. Alhamdulillah, lah banyak perubahan kau ni, ya dak, eh? Berarti gawean kau yang dulu-dulu jelek tu dak lagi, eh? Jadi, sekarang gawean kau ni apo? Nak tahu kau? Mulai kau.